Suela tu suenga, pasi, o nisi pepa o le pasi, ai o le aunga lava ina ia avea mali i matamaitai fo mai. Whapena fo i la, o na pasi loa la tau ma ua avea ma fo mai, o na olola ia whataitai, o na vaai mai il fale mai, ma whataitai, ia o na sino ma whataitai la tau, ina ia whapena o na waai, po le a se fufo, po le ale mea o na whai tangata mamai. Whapena fo i whai a onga, e a oa oina, o na ola ia whataitai le a oina o le whanau. Whapena fo i lava, leo langa kerisiano, amene, amene. O leo langa kerisiano, whapea uma lava. Whape fea o na avea le tangata kerisiano. Ma kerisiano e taitaina i le anganga. Whape fea o na whatumuina i le anganga pa ia. E whape fea o na fua tele mai lona o langa i fua o le anganga ma fua o ngaluenga le lei uma e vi i haile atua. Mua, wa avea tatou, ma whanau wa le atua, il tatu talia o Yesu Keriso. Wa talia fo i ma le loto, ma wa lalo, le upua le atua, wa tatou ina i o tatou loto. Wa e usitai, ma e whaatino le upu, wa tatou whataitai, o na savali i le anganga. Wa whaa o hao, o na tatou whaalongo i le si ufufonga le nganga pa ia, ma tu mauai i le si o manga o iai le nganga pa ia o le atua. Christian life is not a boring life. Whamaili salama is fulu ono whai upas fultasi. O iona luma le fia e malie ai. O ilona i tūtau matau le oli e whavavau. O lona winga o tangata kerisiano e te tau ana ave ma tangata e tumu fia. E tumu i le oli. E le oli, e le fia la langi, a le oli, mai le anganga o le atua. Tele lava kerisiano, wa talia le whaolatanga, ai ola lava i lale tino. E taitaina e ona lava manatu, taitaina lona poto, taitaina e manatu o lalulangi, ma leo le lalulangi, ma ona lava whaalongona. Peitai, o le ola i lale tino, o le ita lea i le atua. To be carnally minded, be controlled by the flesh, is enmity against God. Romaeono malefitu. Whamaile tala tatu whaia onga le ai psalm. Whamai, a whaiti tia le mamalu o le atua, ise e kalesia. O lona winga, o la whaletino o na tangata. Ai whaiti tia le mamalu o le atua, ise e kalesia, pe a whai o la whaletino o na tangata. Tātou tangata ma tātou e kalesia, ia o tawina, pēa lava pēa, ia ola i lale anganga, a tātou ola i lale anganga, ma tātou sava vali le anganga, whamai a whai wauta ola i le anganga, ia o tau sava vali foi i lale anganga, na wa aila ia wa fio mai le mamalu o le atua. Amen? O oil tangata fau, wa mawai me tuai, wina me uma. You are a new creation in Christ Jesus. O lo fasino manga fau lea. O lo fina ngalo le tua. Ia tatou wola ma tatou soifua ai. O le tangata tuai whaasata roina i le tunga mau i le sa tauro whaatasi makeriso Yesu. A o tatou o tangata fau e au o na tatou wa o ina le taitaina whaataitai i le angango le tua ma le tatou savali i le tua. God sees our old life as dead, but he wants us to live in our new identity in Christ. You are a spirit man. You have a soul and you live in a body. O tātou tangata lale anganga. E iai o tātou mawhauwhau, mo tātou loto, o lo tātou wola i tino nei. O le ala me whai, train o tātou anganga. Train o tātou mawhauwhau. Whamai Roma e sulu lua whai upo e lua. Awani o tau ha mi o whaatasi, ma le nei lalolangi. A ia li liu wina,
I le toe fuataina o tatou loto. A fen fuatai o tatou loto. O le upu lava le atua. E a o mai, ma tatou savavali ai. O tatou tino nei, e ele teimi. Whapena o na tatou ofu ai, I ofu o le tino lea ele pala lava. Ele toe oti lava. Amene I le sitianga ma ua avatu ai tatou I lunga le langi ma ua ofu ai loa I tatou I tino fou. Ia la mele mai sau pati naivi I ele tua. Amen. O le atu ina atu loa le faltua ia line le vai, ma le faltua ia ane muli anga. Ia mo le whaafoeina o le tatou Paul Kalame I le nei tai au. So mai sau pati tele lava na mo I la ua. Toi au mai sau pati na le vi e le tua. Ma sau ata na le walfanda wale atua e ata I tami uma e fia I tami uma. E oli ai tami uma. Ia toe moa I whaatalo whaatu, I le pa ia ma le mamalu, o mwhaiona au fia mai le neitu, la tau whatu ato ai tau nu mai, ia wa uma na whaatalo whaloa I atu le MC, te whaatalo whaloa I atu, I le suafa manu malo Iesu Keriso, whaafetai te le lava I tau su mai nei tai au, tātou te whaitapua inga whaatasi, mo tātou mole mawina, he aso sale ne o tina. Toi ame ea sau pati le atua nei tai au. Ia, au le a amatalia, ia na ai tema nai tinai le nei tai au. O lewa uman sau no atu le faltua ia e loi tatou theme le nei tai au. Practicing the presence of the Lord in your daily life. Whaataitai I le mamalu o le atua, ia so o malawa o tau soifua, ma loo ne yola. Ia o le ai te mala le la sauni atu. Fai mai, a e sau le fale o le li tu ato ia ilo malos, osil fa fonga mal mai mua.
Tatou ai te male la soa. O le skit al vaenga lea. O le skit al vaenga lea. E iai whawhita uli leo langa nei. E iai whawhita uli. O loo. Ua whai ma pāpupuni. I lo tatou o atu. I le mamalu o le atua. A le la atau atua el vaenga lea. I le latou pese. E au ili atuai. Pe whapewhea. O na o i le mamalu leo le atua. Ia usi lau whafonga. Grace, se sauia ka o, kau ngi foi wa ku mal kia ko ngulu mal fiko ko al falsa. Hi ladies. Oi. Hi Lotte. I want me a faftai. Sai. Ya le ri, sai a. Yoi. Ya, na va me lo te fia Cecilia ya te ua. E sau no ia. Grace. Le se me na suia mai no tanga tuai. E a mea matangata fau ia ke misi. Vi ia le atua. Sali tono le alofa le atua sili me o malava. Pa me alofa atu le lua te tua o ia peo o lava ia te oe. O le o langa sau ia yo se o langa fa mawalunga. Lo manati fo lava wa uloa le atua. Te lo le upo le atua o le usisa ia itai ia mese lo to lua. O inana la ngone lo loto fa peo o ulo le atua o right me uma. Ale tai mina o fai tau ele upo le atu ona talai mele atu e tau. Ole ia ko pe fa fai pe ono fai mai. Te ele atu ele fa mawalunga. Ai mai ile lo fatu no ele lo to maulano. O ina no to e fa maulano yo vai. Ila lo for sa ile sa sa risk vi se mo tau le to fa mangalo mai au. Fai lo mai ona alo. Lo ona ala o te nau lo na lo fa. O ina na pa i me tau te mina fa maulano pe le atu. O ina na pa i me tau mai le lo fa o le lo fa tau. E ana watu e lo fati le ilo watu mo lo loto ato mo lo nganga ato mo lo malo se ato e lo fati le lo te tua o e pe o la wa ato e po ina na mo lo nai e te tau no lo po lo to e lo po fa tai tai lo sa mi tai tai mo lo to lu e se pa man yanga na le lo fo le ato e tau to lo ai me se kale sia Hi Grace. Olive. E fa pe fea na e manu malo mai. I mea so i wanga ne lo tato ola. Whawhetai lawa uso mal fesili. E kele yo mea mako ai o whaia inga ia. Ai ele me kasi mako ai koso inga ia lo o langa au nai le atua. Le kamale o ke fongi. Swai pange o. Sa ili solo ia story o le lalangi. Ai ke lo oe. Inga wa o kau le verse me ko kongo le upo le atua, fai mai. Ia e mua isa ili le maa lo le atua malana mi o tono. Ona ia fa upopo mai ai leo me tele e te mana o iai te ole atoi le atua. O le verse le na o fa amau lalo ai loilo mo le atua. Ma o to atuli ma o ile mamalu o le atua. O ina na tua i fa amata mata ia o le atua i manuia e tele. Ke leo manguia lai manga ole atua fa manuia ia. Ai wale mafaya o ngol faingana leo ke le fongi ka ia o ke le fongi le po aso uma. Ai inga o ave se alo ai o fai tau le upo le atua ma o in le mamalo le atua ma fa ata ita e ia so uma. Oka e se mulinga fole so malie o le meli le so malie. Pea e totono le mamalo le atua. O se tale atu na ia te ole uso e tu sai malo fesili. E se fole fa oso manato fesili wa e sa mo o ni tai au. Pa sai tele lava ya te o uso. Ai amanu ya tele lava ya so. Fa pena foi. lava Sherry. Fe oi. Vai. Sa ka o le sina supermarket. o ya E fa ka ska ko le sa. Ka lo. Fe ka ko ka pas. Talofa sina. Ka mama fa ka sa ka la. Yo ko ka la pas. Ka pas si.
Sina, ma mai whakasima ko kua lese, koe keke aka ngul pas. E talo whai. Ai a pēr tu una koko lai sa si tatou tala noa mua mua. E iai lava lau whesiri le fia whai atu ia o lua. Ma o whesiri le whapea. O le a se mea na tupu. Ai, o le a foi se mea na suia o lua. O lua iai le malu o le atua. Sina, pa ai oi. Kele yo mea au. Ai ma ai. Ole a foi mua. Nga pau wale la ngona na o ia te au. Na la yo no. Ole fefe. Yeah. The spirit of fear. Oh. Ke loa. O walu ina o whale tonu lo o vai se tu lo lava. O lako le whai mai le fo mai. E whalta o tonga. Ai ke loa oi. I was alright ai. Because ngal ka o mai ka o konga e kasi a. Ai ina o to whai mai le fo mai. Le ai e lua. Wha mai e lua o to tonga e whai. Ai wa ai lalo wafu malulu. Mako ai o fefe a. Oi talo whai. Ai, a wafu yo ke leiloa. Pe umala ta o tonga e mawhai o o koe savali. Ia pe umala ka o konga, ia wahalu lea wheelchair. Ia pe umala ka o konga, ia pe halu ko o ko'o. Pe ilo meanga kua i ho o mai alo fefe. Ia ai la yesi o inga i kausi. Ai wa ai oi. Na tuai au mai e lea tuai ate au. Whai mele na whiong pa ia. O te le a watu i ate o tau lea nganga. To te fefe ai. Amen. Ile ai ina wa o yai le mamalu le atua. Ai au mai la isa ye fast food tasi fo you se full. Fa mai aua e te fefe. Do not fear. O te yate oi. O te fa malusia oi. O te fesosoani yate oi. O inana o biloa le leo le atua. Ma o fa ma oni ma maftanga ma le atua. Amen. Oh, that's great. And what about you, Sherry? Sina, there's so many, right, Neil? Yes, Just like yes. Neil said, when you go into the presence of God, so many things change. But for me, it was a spirit of anger, the spirit of bitterness. I was someone that was always angry towards my husband, towards my kids, even my colleagues, sometimes my friends. But as I listen to the word of God, it says in the book of Corinthians, it says, whoever is in Christ is a new creation. Hallelujah. For the old is now gone, it's dead, and the new is here. But I wasn't going to change overnight. I had to practice the presence of God in my life. I had to change my habits. You know, His word is our guidance in this life. And so I prayed over myself, I prayed over my mind, which was something that was so easy for the devil to attack. I had to pray positive things over my mind. I say, I am patient, I am patient, I am patient. And now I'm a new person. I carry the presence of God because I bear those fruits that are promised in His word. Hallelujah. Amen. And so the joy of the Lord is my strength. Amen. God is cool. Amen.
Ia o nisi nei o whawhita uli. O lo o tato wola ai le lalolangi le nei. Ai whawhitai lava i le atua. Whawhitai le atua. O lo o ua mawhai o na ave e se ina nei whawhita uli. Manatu se malangona le sao. Wa tato manu maloa iai amene. Whai mai a Paulo. O le wa ia keriso. O le tangata fōwia. Ua mawai mea tuai. Ua oti le tangata tuai. Ua fōu lau vaai. Fōu lau wa mio. Ua e fia. E le to iai se ita. Wa fa mai le e feso na e fafa i upo e lua ono. Awa e te ita. A e anga sala, e te anga sala i pe a e ita. Awa ne ingoto le lao e ita pea. Wa le ai fo se fefe. Awa e fai mai le Isaia na e fatasi. Fai upo e fa. Awa e te fefe a wa o te ia te oe. Awa le te pa ia wa o lo watua. O te fa amalosia oe. O te fesoso ani ia te oe. Mene. Ia. Ai tato vava ai fo i le whaamawalunga. Le whaamawalunga sa iako liata. Whaamawalunga i lona maalosi. E le mawhai e se tasi o na whaato i laloina lona maalosi. Alale me na tupu. Na pāle maatai le ulu. Ia whai mai lo leo le sto ina na matonu. Ia wala. Paha palasi tu i lunga tafi. Bi ia le lofa maleanga leo le atua. Ia. Ale ai te mala le la so ai. Fai mai. The presence of the Lord is here. O le mamalu o le atua. O lo le me nei. Presence of the Lord is here. Presence of the Lord is here. I feel it in the atmosphere. Presence of the Lord is here. Oh, presence of the Lord is here. Spirit of the Lord is here. Anybody feel it tonight? Spirit of the Lord is here. I feel it in the atmosphere. The Spirit of the Lord is here. Oh, the Spirit of the Lord is here. The power of the Lord is here.
Hallelujah. The presence of the Lord is here. Somebody celebrate Jesus. Hallelujah. Somebody celebrate Jesus. He's a good God. Hallelujah. Hallelujah. Masinalo na lima neti na faila sauti na. Number 5 speaks of the grace of God, the unmerited favor of God. Hallelujah. Hallelujah. Tinate le fia wa saula tae ole nei ole lofa tu no na le tua. Hallelujah. Amen. Mena mato te fia usu ase pese mato fa pe atu. Tamala ei oe ile mamalu malevi inga. Waile ese tasi ete tusama oi. Te lolo tau tinonga fo ina ne tae au. Tato mai fa atasi si tia levi inga ole atua. I ai tema wa tape na ina mafutanga tina. Ne tau sanga toi ava se sa patitele mo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Angai mai, angai mai. Hallelujah. Thank you, Jesus. La usu atu lewe. Wa inga le se pese fa mawolu. Ngai levi inga ole atua ne tae au. E fia ne tae au. Fatalo filo tua. Oi, fatalo faye. Are you excited? Get ready to receive the grace of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yeah, le matala noa ile mafutanga male ile presence ole tua. Ya ola le sita malo e piti mai lona finela on. Fa mai lo tin dad. Me fainta to atu ma drop atu se o la to fale lo salontina. Ya oro la ia le drop fa kulo o alu ne ki tisi fa le tamalo lo na fine. O la le ngo se fin, o le ngo la wo. Fa me tin tisi oi. Kele lo la le ngo la fin nga lo ki nga ke le nga le ngo. Fa kul kam le kama. Yo fa fangi me va pe nga ke lo ai ma lo kal ngo ma kin ki la o nga kele lo le ngo ai lo le ngo ki nga kin ki. E fa pe nga ka ko mafukanga male atua. Te lo ai no for the presence of le atua. Le ngata te masani lo tama e te lo le Yesu ke visa. Ya mafuta mafana fana fo ia o le lo mafutanga male nganga pa ia. Amen. Hallelujah. Ya, wa te le tala le te male fa nga. Ya, male yo le lo matua ke le se lo matua fa pena ia mangene. Ai no fa tal se tal a fa ya tu fono tinale ai ma se leo ele se tal se me fo se manatu voltina matua ai se ye la se me se a e me se a fa me lo makua ia me nga fa ya ko awal fiki fa kala lo makua ai va e kan ka fa penga e fi fa kali se manatu ai se yo ia la se me se va ile sa wor kala ngo mai me se ga no forma malo le tua. You'll never keep records of wrong. Or is it the kindness of tua. The more you talk to them about the kindness of God, the more they will separate themselves from sin. Amen. I want to silima tala no lang sal tala no tangata the kindness of tua. Na tilangona ona lo le ese malanga sala na yo lai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ya le on sa e mai era ngai mama ole me mai la fai pese le nei fa mali ya tu lo sunga lo vasia male le te lo la to malo lo ale la fai ya ma to pese ya sa uma ya ona le wa ngai me la fai pese a se patitele lava fa felo ai le a uso ne ta ya get ready to receive something good for you. Amen. Pu ese mele leite alu mo e fai maosol nei tae. So vai mai ese atu nu ule nga e mai lau pupes. Ia lau afelika le pito mai. Ia ol au sainga le lo nga tonu. Ia malavai nga lai pito o e mai alai nei New Zealand vai nga lai o. God is good. All the time.
mamalu malevinga ia fapaleina oe lea tuae Mamomolia tuya te oe lo
Famanu. Loa tuae. Hele ai. Tu sama. Hele ai.
Maoni ia ne pese a. But he won't fail us. Ele tu ua tātou e Yesu. Hallelujah. Ia le la. Sauni me la uso. E whati no te tala whaitanga. Moni moli ati e te oe nei tae au. E ala ine mamalu le atua. Ta whaise. Se whona tanga. Mafutanga le si vai. No whono whare tene. Ala tala noa. Tala noa tangata. E winga le si tene. O le lato e ka le sia. At the same time, this lady was start counting. Le la tala no alva engana. Oh, if I fight I was 25, 26, 27, 28, 29, 30. From my color, what are you counting? From my color 10. Oh, we've spent 30 minutes talking bad about this sister. So why can't we spend another 30 minutes of our time praying for the same sister? I tell you, Lola, to inga te talafonga te talo to ya. O fole le fa ya to le fa ni muinga. Ni kala la ya fa me ane nginga es. Ai mama, what a lot. That's a lesson for all of us. Instead of gossiping, instead of backbiting, pray for one another. So this lady was still sitting there and counting. 29, 30. And someone said, what are you counting? Oh, I'm counting. It's about 30 minutes now since we've been talking bad about this sister. We've big biting this sister. So why can't we spend another 30 minutes of our time praying for the same sister? Now te talo e tato mo malenga ngana. Olo no foi na mamano le tua. E anu ese maria tua winga na matato. Whamanuia le tua lo loto nei taia. Good morning, Holy Spirit. Taiwa halafai mai le nei lo matua le nei tai au. Faftai le ola, faftai le malosi. Tuna atu le nei aso ia te oe. Tau tai mai oe manu iai mea uma. Tuna atu si au whanau. O seti. Ia masiona toa lua. La tunu mamau angale lei oe. Le ngata fo leo si au tamau siva. Ia masiau whanau teino lo mato mafuta ai tama. Pui pui oe leo leo oe. Ia iai lo mamalu i me rato te iai. Ministry angels. Mua mua oe. La vea i se au whanau. Ia fo ia tu ai le vi inga ia te oe. Ono lo suafa Yesu. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. O feala si au whangau. Eka. Kua vave foi ngā kakangi nge alam se. O ia re mawanga i me nguke ia si akia koe Facebook. Oka vevele le kari vave ngā whai poipo lau ko lua ia. Ebe ese ele kama ngā whewai ia lele ese ele kama whai poipo. Hi!
Fefe, kaya po, ai fai a drama sa ia ke ingi ki no Facebook. E kalo fai siko ia inga lele woki. Ui, vai a lele le vange, anga ke wakusko inga lele ko e fai, lis fai poiponga. Kai ingo ingo. Siva. Siva ea. Mama, Wa e ala. kakala mai ngai makala. Ka e va veala ke le lopo la melinga e va veala fu o e. Oka. Fai ngal wenga. Wa vivi uma ia afu maalunga ke le koe ala. Fefe, ora ngā e. Omi, ngā ke fungi. Ke le ngai news forward kai out Facebook. Anga iai se leo ke fungi wha apea mai ki ngā loka kingo le omi so. Fai la e hala mai malo o ke kai au po. Siva. Siva ko ia o ia e hala mai le kai au ku ul Facebook e face God. Ea. Ke le whaalongo mai ngangolo ki ngā aua. Se ki kalangoa mai lo fa penga ia wale Se kama ai. Ku lo lau ke fungi ngā e sa Ese whasau. me fia fai. Ia, vai se me fai o la songa fuar ngei lo wa ai ha unga ka mai ki. Manga ia la ka fa ke mai ka ka Ioi. lea. Ah, Ia, oi ngā wha ke mo merkanga. Oi o lea soa ngei. es ko nga imama sa o we makua. Sa Ia, ka o. ia. Ia, mea fui. Me ngau ke mo mbia o sia o kama. Ia sa uloa. Ka ngai o merkanga mea ngai. Ia ngā. Ka koe lora ia le kua. Nga koe viri mai se tima si vai ngala po o amai. Oh. Siva sawia. Thank you, Chinese. Mga ia farika mea. Befewa e fia a siva a. Vanga kai o foi pengi ngai alu ale. O makwa e makafi mga vali kingilima ngo. Kingo ka. Ale le mako vai kai mi le masinka me ia ka alo fa ko Ese vai ko kai. laki. Ia o folo isa ki ngai amakanga nga ku kakanga Pengi me. ya so la ke fia pe a mako voi le vai. Ia o fo nga nga kakanga me se kari ku ken fo sino ko amara. Hello. Hello. Hi, Sivi. Malo, mai oi. Ale mo ia fafka ia la fo singa me ho e vili mai ai. Ele ai o fo ia la o viri fo ia ngai me fo ngai o ri fa vai oi. Ia, Feo se ia fai lo se ma ko, ori. feo ia lo ma ko lo longa mai fo ngai kala e fifi. Se o ke po pole nga ka ua. Yo ai vai fa longa mai fo e ke lo ngai lo nga wa po. Ia o fio ko e ki kilo e wa ele ai. Ia, Na o me le- o va ve alu ai. Ia o ke lo ki nga lo loko. Ki nga o maka, ki nga o fa longo. Ke lo le singa fa le moli. Ia e a moli. Ia moli le mea, moli. Ai a ka ko, man ko fo ka ko ye fo fa unga le tu ya ka ko ya. Ai ko fia nga moli ya. La so mangonga. E saule le ia oi. Ia nga. Ai ele anga pe fa nga ku siki nga o le mea o moli, o le mea o moli. Ia nga. La so nga fai e fea moli ia. Yo ai vai oi sivi. Aunga pisa se singa o ka. Se o ke popole le kai kai anga o ka ua maka Ya ve ke ori. wai lo makua wai lo. Le kai Ya kai ve fa a. lo makua alo fa fa. Ya, Ya fa okay, si. mang ia laso, ya fa. Va. Mama le lo fa mai mara. Nga vili mai fo ie vau ia moli. O lo manga ku awa pe ka lingo lo ki nga. Lo ke la ngo nga uma ku alua kala i nga fai. E ka le ku ua le speaker. Ke la ngo nga uma ku alua kala le fai. Siva. Se o kama. Ke o le fingele ke lo kala ngo ai. Se le fa mangu ia inga o lo loko. O le se senga e manga o mia ka nga kai fa o nga. E fa fai ngo fie o nga lue mai ai le nga o le li. A wa ala ko la se fa o nga ai le ka penga. Ngo le mai ma wala peng singi ko ke la ako mala ko sasar ka nga ka nga. La nga o le kaimi o le me ka wa. E manga o mia le ka nga ka penga. Ke lo fa finge nga o moli. O ke lo ke mai ka wa. Ngol ke nge i o se ase a fo yo la kui o fa felo o pe vai. E o solo mori ka vale o ke lo kwa ka kalo. Fo le lunga le moli mau mai le nga pa ia. Pero ke nga fo e ke lo sa o le lo kala. E
e ke whaauinga, ka whakai kalanga, o ke whaauinga. O te whaauina. Hai se le ke mongi. O te whaauina. Yo e ke whaauinga. Ai le whaapea lau se ke whaauinga se whangu o kako ainga. E manga o mia lo iai le mamalu o le li. Amen. Whawhea ngā whai. Whai kauru ko spa ia ku esere ke fongi. Awa a mafuka ke fongi i o le ala le mea la ngalue mai ai le li. A ngalue aku. Ia ngalue aku le kalawai ma le kalawai ma le whai mai. Ea se ku uka ngaka. Ku uka ngaka. Whai lava leo langa o kangaka ia mea ngā lenga ko aku ilunga e whamai ea. E kuka e ko akasi. E le whape e ku wau. Ma oe mea ngā mai uma e le kua ia ka kou le mea nguku. A whamasingo mai au e le li. Ia ngā whale aku kumai i e whapupu e loke ngianga oe. I oe. E whesili me ale a kua ia ki oe. E le kali ia umo oe. Po le ala lo walofa ia oe si au kama. E whamasingo a oe le li. Ke whawhekai e le kua ia oe mama. Whawhekai e lo le kula fo ingo mā kou lo whau kua. Ai ke lo le kongu. Laku se o ki ngā fo i lumo le whale whai singo whasavidi. So le wala au ke ngeki po feo iai. Ia, ngai a ke le ngā kongu. Wha umi lau savalinga au ke vave mai. Se o kama wa aipu o uma uwhala au ngā mai engi. Wako lo karikenga le kaukau. Lo karikenga ngā mai se o kama ho seti. Po fea ngeki lene. Lene. Oia. Now. Dinah. Ya, ia ngā wala au le wahanga ua kua oi po mai. Did you see this? This couple? Oh, le ai. Songa. Mam. Vai Yeah. fa poi ponga lau ko rua ia. E sa mo. Sa oe nao ke waku ka ngā mele. Koe fo e melelo makua sa whaakasika ako. Mam. Yeah. Vai. Ole ni fu mua mai mauli. I foa. Mai mauli kamo. O ai lenga. Si uia fu ngale, man ko ia. O si kenye ngā lenga kausanga ma oe meo. O ia longa winga kupulanga o lua male kama. Male ia, e ko pulanga langa makua vai nga ia. E longa winga le makua le kenye le kama. Ia o afe e se fai me se fai poiponga sken kiki ia. So Ia vai. ba foi maka i fai poiponga ais. Lo vos. Hey. Tele mo saule lo makua. Wa vela si kuka ko whapokopoko ngā. Se ayong whapau mai se koko ko whapokopoko mo fia. Au ka mai kai wa vela se mea ai. Ia. Ole ai lang kuka. Eka. Siva me mga meisi si o lomu o kau. Le ofi le o lomu. O ka kaunga kipi lau ai. Wala fufusi o lo mu. Mam, velo koi post foi no si me. Lele. Ia la se. Kume nga le o ke Kolo lo ya ke makua. fongi nga. Si wo pea o lo makua la ai nga la le pe Afrika ko me ari. E ko ke kala ngoa ma ko puku o ko wi a ngofo aku I. E pa ko mali ri e ku nga ke le fongi ko poku. Hare mea le ai se ke lo asola o ke mi fia yo ainga. Le kai me o mai fa kasi fasili aku o la me vi o ai maka o elea. Fa kai le li o lo ki ngaro vai le mangu e fa longo mai kwa o I lo ku aku I lunga ya ke oi. Kai mi fa penge se o kai me ka ko ke kala ngo ai. Se iai ale kai mo le fuaka malunga lo. E kai rol me ka ole lo. Yanga e or ko me le Lo e fa me o koko. Ya. Ngi ka mai ki feo la New Zealand. Fa longa mai o ko. E iai le kai mi male me fa iai there's a time and a season for everything. Kai mi fa penge, e kai mi ka ko ke poko ai. E ku nga ke le fongi. Ku nga ke fongi ku I lalo. Kau kala I les ka nga ka makala ngoa mai. Ai lo ko kala ngoa o ko ai ngofo au pe o lo makua la ai ngalale. Ia au mai lo ke fongi nga ku la wola le. Amai iken fongi nga. Esa vani o ai piska ko me ai fai. Amai a. Ia maka ku nge ka le iwa ka pel wifi. Mai malo ken fongi. Pero ken fongi, amai ken fongi. Siva. Mamu ia ko kongu malau ke fongi. Oi. Pa pe o ia le va ko malo ken fongi. Ia mai ke fongi ke nge ki e fa feo e.
E pe fa mua ku ket fong ina vai ngai si ko iki ama. Ko ila wola nga. Ia, kengele ko mes ka ko pese. Fai mo se loku ia ake ia ai o ngale aves fa fkai leli. E mama lava o e Pese. e mama lava O e. o le tolu tasi pa ia ale fale o meka o Yehova e mata utia mene. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia vai se o fanga e ka kele I o ke ai. Ko e kasel me ku fifa so ko ya oko. Ala fa palang ya ko kala bango ke nga o siva ang alelue ulu mai o kengi kia. La ko ilis kalinga. Sa wa oi mama le le vo le fa is la kama. You know, time is very precious. You never know how much longer you have with me. So sometimes I look back and I think to myself, this many years I wasted. You're young, you're beautifully made in the image of God. I wish I can turn back the time. You know why? Because if I spent more time with God, I'm excited to see where He would have put me today. But you're young. Siva and my dear daughters, you're young. Your potential is not there yet. You can do it. There's 2 women in the Bible. Maria and Maritza. Ole se kenge pupu wale loko ile o me ngi o langa. It can be a distraction. I know. I've been there. But if you choose to be with God, oh, the enemy, he's going to be so scared of you, and you're going to be so successful, and you can do it. So that when I die, that my daughters are always victorious. That my daughters are the young women of God, that He will raise you up. But there is a sacrifice that you have to do. You've got to set yourself apart. I cannot do that for you. I tell you, I've wasted so many times in this world. But you're young and you have time. Spend time with God and you will see the blessings upon your life. You will see the favor. You don't have to be qualified. God will qualify you. Connect to the vine. My girls, connect to the vine. My baby girls, connect to God. And I am so sorry that I haven't done this much sooner. I should have let our family. Grandpa has long gone, and so is your dad. But I should have led our family to a better place. And that starts here. I know it's going to be awkward sometimes. I know. Might sound weird when I said to say a confession and to look in the mirror, but girls, I tell you, there's nothing weird when you're reaping the blessings from God. That every day I want you to wake up and look in the mirror and say, I can do all things through God who gives me strength. That when you wake up and you look in the mirror and say, I am blessed. That when you wake up and you look in the mirror and say, I choose to be forgiving today.
I choose you, Jesus. I choose you, Jesus. So we're going to do that as a family. I want you to get up. As I mentioned, time is so precious. Now, I want you to think about your life. Yeah? What is it that you want to confess? If you have an anger problem, say, I have self-control. If you lack peace in your life, say, I am peaceful. And replace that I with your name. So I will start. Yeah? And we do this every day. In the morning and in the evening. And one day, I'm going to get you guys to do it, to lead us. Okay? Okay. Nana will start. Mua is not easily provoked. Siva keeps no record of wrongs. That's right, just like that. Dinah is patience and love. That's my girl. Melanie has self-control. And Line is kind and gentle. And that's exactly how we do it. It's that simple. And we do it every day. And we practice. And we practice. Okay? Why don't you move on up and let's worship God together tonight. I just wanna be where you are, dwelling daily in your presence. I don't wanna worship from afar. Draw me near to where you are. I just wanna be where you are, in your dwelling place, in your dwelling place forever. Take me to the place where you are, 'cause I just want to be with you. I wanna be where you are, dwelling in your presence, feasting at your table, and surrounded by your glory. In your presence, that's where I always want to be. I just want to be. I just want to be with you. I just want to be where you are, dwelling daily in your presence, dwelling daily in your presence. I don't want to worship from afar. Te tu fata sewa au aves patere langa mo Yesu. Hallelujah. Develop your relationship with God by spending time in His presence every day. Hallelujah. There is power in your confession. Alue maele nganga pa ia ya te oe. Hallelujah. Sometimes you don't need to answer back or to respond to someone who says something bad to you, because you know who has your back. Amen. You know exactly who has your back, and that is God. I was crying this maybe on Wednesday or Tuesday, going to work. I always answer back. But this morning I remember the confession.
that our spiritual mother always teaches us. So instead of answering back, I say, on the way, I was crying in the car, I said, Lena is kind. Lena is patient. Lena doesn't keep any record of wrong. And I felt the peace of God in my heart that day. So there is power in your confession. Doing it every day, it will be a norm to you. Develop your relationship with God by spending time in His presence. But the veil is torn. What side wa ina na epui? O eno tatu wa mano e ulu atu. Ile mea sili o na pai. O na ole toto ole te mai mawai. Pati no atu ele au. E siba lea. Pese faitanga. Fai wina I fo pokalami atina ne tau sanga. Lua afe, lua sifuru mane lua. Tau ina I whamanu ia tele le atua. Ya te oel nei tai au. Ai e mawalunga le vei inga le atua. Awe sau pati whawhenua ai au nei tai au. is torn and the doors fling wide. I see glorious
I run inside the throne room. Before you, Lord, I bow. The veil is torn, the door swing wide. I run inside the throne room. Before you, I bow. The veil is torn, the door swing wide. See glory, I run inside the throne room. Before you, I bow. The veil is torn, the door swing wide. See glory, I run inside the throne room. Before you, holy, Te tu fatasi o au. Te avsi pate vi ai le atua le nei tuas. Hallelujah, hallelujah. E mamalu, e mamalu, e mamalu, e mamalu le atua lau. Hallelujah. Thank you, Jesus. Te mama whanau. Te tu fatasi o tō ao. Te awa se pati e vi ai le atua le nei taia. Le fionga le atua. Moli atu mo tinai le nei taia. Fata i mua ma ua vea ma se tai ala le lei mo le nei fa moe moe. Practicing the presence of God. Fata i tai tu mau ma soi fua le mamalu o le atua. Fata i tai tu mau ma soi fua i le mamalu o le atua. O momoonga ia, ina ia mawhai ai, o na maua se tina, se ainga, se kalesia. E mawhai o na whaeea, ma tātou whamanuina ai le atua. Pe a tātou iai whatasi le mamalu leo le atua. Upo tusia Peteru e whapea. Lua tusia Peteru. Taupu mo mōr whai po taulu. E whapelon whai tawina, whapea no fo ina mai a te tātou, ailo na mana atua o mea uma. E o oai i le ola ma le ami o tua, i lo tātou i lo le lei o le na wala au mai a i tātou,
ilona lelei sili lava. By His divine power, God has given us everything we need for living a godly life. We have received all of this by coming to know Him, the one who called us to Himself by means of His marvelous, glorious excellence. Tato te leo o le sili esel, o le atua ma le leo mei to tonu a inga, ma le si o manga o lo iai, pe a tato le iai fatasi le mamalu leo le atua. E le mawhai. O le autu e moli atu, e wha bea. O mea mana tu ai le mamalu lea. O mea wa e masani ai, ma mea e te manui ai. O mea te mana tu ai, o mea wa e masani ai, ma mea mawhai o na e manuia ma e mawai. Remember things, and then you have a routine, and there is a reward. O te tono le umia, te tatou te imi o tutoe, ma te te no malitina. Fa mai la tu fa te sia e mata penanga ia, o na moli atu lea ia te o tau tina. O na tahua le aso ne ia tatou. Ai a whai o oe, o se a whawhine o se a tali o le tua. E iei mea o loo ia te oe, wa a mai e le tua ia te oe. If we know that we are the saints, we are the disciples, we are men and women of God, just know that there are things that has given to us. E iei mea wa a wakua mo oe, e iei mea wa a mai mo I tātou e le tua. Le whapea I upo o kolose whapea, kolose mo mofa I po lusu ma vitu. Na whina ngalo le atua, ina ia whaelo atu, le winga o sili ese, o le leo le nei pulilo, ina u ese, o le ale mea le ena whina ngalo le atua, o keriso lea, o lo iate oto, o le wha moe manuia. Christ in us, Christ in you, the hope of glory. A ia se wha moe se melelei, ele aia se si mea, se I vanga ngā le li o keriso Yesu. Au fele iai, e lo foi o le to tonu iate o to. This Christ is inside of you. Mantua la upo le li Yesu Keriso, ele tu se ione mata apo suma le fa, su fa, al fai suma le fitu, fa mai, o le nganga le tupu mai le upo moni, e le ma fai le laulangi o na lata utalia o ia. Awa wale o va aia o ia, o le lo foi o ia, a o to, a o to, a o to. Ye whalongo lea, a o to, o to I lo o ia, a wai tu maupea, o ia iate o to, e iei foi o ia, I to tonu iate o to. Whamai le tara kolose, le keriso lea, o le wha moe le manuia. A whamai upo ale li o Isu keriso, whamai, o le nganga pa ia, o lo ia I to tonu iate o to, e le o ilo le lau langi, e le ilo le lau langi. Me nga elenga ko fesili la langa ka ko me fai aisa ele malama ele iloa la ko ke le la ngoinga ai fa mai a o ko lo o ia o ke fa fe kai le kua I ki ngama le kalesia pe ala ko lo le ia yo le tua le o wale ma fe on ka ko lo le ko le pe ka ko le lo inga o ia nge amen ele ma fe on ai lo le I le uri aisa pe fa pe le le uri ai ala ngai lo le I le uri ala wi ko wako amen ale ke fa vai mai ale ke aka mai amen ana ke lo mai ya e fa pe nga uma se vanga nga wa e lo le tu le ma e la ngonga inga le ko le fa ko a e lo anga fo ila le ko le pe a e yai fa kasi mai amen o longa winga o le mamalu le tu o lo I ko kongu ya ki oi le ke riso le o lo iai ma malu lea, o lo iai ma longa nganga po ia, I ko kongu iai kaka, o lo no winga, o oe, o le malu, o le nganga pa ia o le atua, amen, amen, pia ki kau le kei mai, amen, e halanga e le kei, o ngai ke le ulohanga lani me leo ke kalangoa ku iai, au ki whapea ku, e lea whainga pe ke kei pe ke le kei aisia, o le mele e ke langonga ngai, ma e lo le ma malu le atua, o ngā wa e lo longa au e mai tu tonu iai tātou, o le olanga le kako ke olai, ma le olangi le kako ke olai. O le olangi, o lo e soifua ma olai. E kele I o mea kako ke awai. E le ngaka, o lo kako I se lalo langi, whara whainga luenga.
You know, there is a world that we're going to, even though that we are Christians, but we carry that presence with us. We carry the glory of God. Elem finka ko bo, ai ko lo fale. Elem finka ko bo, ai ko le melingi. You go with it. Ai kako ke oi fare fainga luenga. O kako ngaluenga kako ke ngalu. O ha onga kako ke ha onga. O kako ainga ma kako me fai. O le kako la lo langi lea. Ma le si o manga lea. O lo kako fea ngai mai kako. Panga lea. E eisi kai me ali ai le mamalu leo le akua. E eisi kai me le ali ai. Amen. O isi, whako ali an mamalu pe asau le sta. Au isi, makua le ai a se mea. O lesi lalo langi o lesi kangaka, makua au ngang piua ma se mea sole. Makua siloa, makua oa, makua ifua moa, makua ile aia ma se mamalu le kua. O le kako ke whai mai, o le ke riso I ko kungu ia I kako. Ma le nganga pa ia lo kako ko avenga lo mamalu. Amen. Ai le o ali isi la lo langi lo kako ke ia. Amen. E ke lo e oe. O le kaua la ko. Pe a e mana marama. O le whai mai. Ia kako ori. Oli ma kako whawhitai le atua. I mea malawa kusi le ka Tesalonia. Ai lo mangingo whi le upo Paulo. O lo whape mai upo Paulo ia Efeso. Ia o tau tatalo le nganga yaso malawa. Tau talonga mal whaatonga. Mahakala pe lawa I le mea. Ma ia kau sisi le whaakonga mo tangata pa ia. Whamaya. O aso malawa. E lenga le aso ringa I ke la ngonga ngai mamatu. Aso E lenga ko aso Ai whamai o mea Amenge. O le whawhika haule le iai. E mamaru le si kaimi. Ai le mamaru le si kaimi. O le whawhika haule e mamaru le si omanga. Ai makua le mamaru le si omanga. Amen. O longo winga. O lo iai le whawhika hauli. Nganga kakau pe pese le si omanga le o le mamaru. Ai kakau ke le ola I le mamaru lea. Amen. E ke le oalu ma oe. Amen. Ai whape ke saule kai aola ngai. E ke luo mai whakasi mo lo ofu. Amen. E ke le sau ai kolo ofu ka vale. Ai sea, your ofu will come with you. You sit with your ofu and you go with your ofu. It goes wherever you go. So as the presence of God, we go with the presence of God. Wherever we go. When we realize that He is with us. When we understand that the Spirit of God is inside of us. If we know that we know without any doubt of our minds that God is within us. The hope of glory. Ke roa e oi. Masaro ke ke inisi kai mi a. O le evangelisiamo. Ai ke ia. Wai vai a kurunga Facebook. O fai opu makanga. Ma winga ku fangu lunga Facebook. Au ke lisiamo kanga. Fa mai fa ku muinga le nganga pa ia. O kanga kai vivi im paki. Ai fa ke ia oi mai le kalkong e fa vai. So le ese ko nga kala fai lunga Facebook. O le Twitter male. Fa kanga kanga o ka fa pia o e le ka o mai. E ke. Al kanga kai fa o inga. Al kanga kai ke lisiamo. Ale ngai fa ingel ko ke le lo va nga le Facebook kai ke mi unga. Ale fa mai. Ai sa me le ali le mamalu le mele. Ai sa me le ali le mamalu le ngol Facebook. A o le kanga ka ke lisiang, o le kanga ka le ku, o le kanga ko papa ki so inga le nga pa ia, o fa ku muinga lo manga. Ai sa. O le kali e fa bea. O ngai le o yai le ku. Ile vahenga le lo laki. Ele o yai le ku inga. E ke el kanga kai finga wale ko fulfulu lele. Al kanga kai fa ringa. O le ki ngai fa winga. Amen. Alana me o kula yai fa bea. Aisa. Ele o yai le ku. Ile vahenga le lo langi mo lo si manga. E ke ofur kanga kai malosi lang kakalo mo voluma langa vi inga. Ai o mai fa fika huli malu I kawo so ifuanga e popole fa solo ako ale ngai mo ma wingi e afu malulu
E le moe. Amen, aisa, o mafuanga. E le o iai le akua. I le vaenga le o lo lalolangi lea. Po lo si o manga lea. O le loko ika mal mai ka ika mal le fa mangalo. Au kangaka o le vanga fa o inga. Aisa, o le kali. E le o iai le akua. E hanga le mamalu. I le vaenga le o lo soifua. Mo lo wola. E ke le kangaka. E le ilo le vafenga iai. E fa se usili fa makalanga. E fa walunga. I hanga fa upunga. Aisa le me fa beai. O levanga fa o lenga, o levanga fa mai o kangaka o fa ko muinga le ngang paia o le kali e le o iai le akua i le vaenga lea o longa lalangi o longa sima e le ise fa maongi le ise usika i me fai e kau kalpelo e fiu e kurikuri ai se ale me fa be ai o kangaka o levanga fa o ngalainga e sau lunga le vala au e fa e iai limo le ufainga luenga a le me fa be o miai o ngai le o iai le akua i le vaenga le o longa o langa e le o iai, anga iai le akua inga, o iai le mamalu o le akua, o mawhainga ola, i a fōlinga i le akua. Amenge. E i kangaka, e le whamahongi bisingisi, o ka alonga e whai mamanga wai. E le leile ia me uma, ai aolo i ka alonga ma me whai kele, e hali ai le i ala wa, kuroua. Ai sa e whapea. O ngaia, e le o iai le akua, i le wahenga le o longa o langa. Aua, nge ngalo upo Paulo le kare si e kolnito. Kusi mo mua mga was full fai po tosu matasi. Fa mai upo Paulo le kalesia le. O le ngei pe ko ke ai pe ko ke. Po se tasi me ko ke faia. Mai ia o ko faia me oma. Ia vi ia ile. Ele ngal kakalo. Ele ngal vi inga. Ele ngal mai ka po e vi ia ile. Pe ke ai vi ia ile. Amen. Peke ingo vi ale li. Posa se me ke faia. Ia vi ia ia le li. Ai le ma fai o ali ali ile li. Pe a fai ele o ia ile li. Ile vaenga le lo soi forma lo wola. Amen. Amen. Kalo mai pe o ka mangingo maningi ka. Vi ia le li. Kalo fa malo si mai pe au ke fai aku ya ke oi. A e mana malama ne mele o kala ngoa kwai. E a maka isu winga. O le ale kali o ngeme o. O le kali. Ia eiloa, o ngā au mai le marosi, mana maka o kio le akua. I vaenga umalo saifua. Au mai le akua. Ia eilolo iai le akua. Po ame ke whaia. Ia eiloa, o lo iai le akua. E lenga o asa makai me o kako mawhukanga iloa ai. Eiloa, ile me ke iai malo lololangi e ke iai. Kako ke mai ai le mamalu le ko mai le lang. Inga ia mawhai o ngā kako ilo inga. Le wha moe o iai. Ile mangui o mea uma. O mea ngi e kolu e kaunga e manga kua. O ame e kolu. O mea ke manga kua i le kua. Lua o mea wa e masangi ai. Kolu ma mangui e ke mawai. These are the things I want you to remember. And this is how you practice to be in the presence of the Almighty God. You have to remember Him in everything and in every aspect of your life. Ye manga kua leli. Afa pea o la e moe le po. A ke wa e manga kua. E ye le fasi povi le ye i le ulo. E ke fiwa ke kau moe. A wale ma moe hale a fiafi. Aisa, langa le ke manga kua le fasi povi le. O la iko kongo le ulo. Ai awa, o le melo lolo le piko mai lunga. O le anga e halu ale ke wa ai ai. Wa e manga kua. O ngai whapei whalalo mai whau. O lale mei masange ngō whai. O ke le savali ka vale. O me ke masange o lo savali le ulo. This is your routine. E savali lo le ulo. Ai se ale me ke savali le ulo. A fo ilanga le wailo ma whau. Le kai mea kafe mai e ma le ngā o iau kafa. O lo nguku a o e akia. Le piko lungo le melo lolo le whasi povilea. O le manguia le ngā le ulo ma whau. O lea, wa malie lo loko. Wa lo lolo ako malo mangava. Aisea, wa kali le wang onga. See, you remember, and then you have a routine.
Because there is a reward waiting for you. Whela ile reward, o lai ko kongo le ulo. So as the presence of God, mumua, ye whakai ka ima ye manga kua le kua, I vaenga lo soifu. Manga kua le kua. This is a very practical one. E ke alai foloa, e kakalo, wa e manga kua le kua. E ke lei ai, wa e kakalo aisa, wa e manga kua le kua. Ai ke lei moe, wa e manga kua le kua. Aisa, o me wa e masanya. A foi le ai wa kulo la ai fa mai si finge. Fa mai ele foi ese ka ko lo aisa, wa masanya ka ko. Ya e yengi mea. E ma fai onga e manga kua ile kua. Ele nga ole o la susanga e manga kua le kua. O vaenga uma lo volanga. Kai me kai kasi fa masangi me ke manga kua ile kua isa. A e mana tua le tua. O lo ye male mamalo le tua. O le akali le kua lo soifua. Ma e olai ile mamalu le yaso fai pe lo wola. Amele e ke manga kua ai. Kango e faingi me ke manga kua ile li. Ai lei fulu ni fulu kai au kilo le faaka fa pe aku le kua oka se ki nga au le le fasanga mai ka ika e ke manga kua ile li mai fa pe aku o ki nga le nga e fa ye folinga ya ki oi e le ko hika e le ko e loku ki nga e loku fa amangalo le ki nga le au kilo mai ai sea o io ke longa ilo mamalu pe aka homo o ile nge yasu. And then number 2, when you remember that, you have a routine. Wa makalo ya me fai as kwa kasi. O me fai e sa vale mai le pasi. Fa kali lo train. E oso lo kaval. O kimi e ke masangai. A makanga e fa masangai ke kalango ile ko. Ai ke le yalo ki sa vale le kaya. O mai aso ngalo pese le nga. Ma pese fa al sale mausa. Al kaimi le wai fa masangi e ke pese le mamalo le. E alu e mofo kongo le pasi. Sa ele masangi o ngale lau fofonga fia. Ale o yen mamalo le ko le ko kongo ya ke oi. Ke longa e le lau fonga fia. For me, you know, it's very contagious. It goes a long way. Ke longa e ele mamalo le ko e fia yai fo malesi. A ke longa e alu le se mamalo le ko. O kanga ka fa u le rio o ka fa o ko fa u fa lua o la fa u le ke la ko ai afa pele ke lua ko ma la fonga fia o ngole mamalu le ko you're going with the presence of God. I tell you, somebody will have a smile that day. Fa mai alankala ka fie loa po le me fa pe ki ngala. You know, I'll just have this short, you know, wa ka ko masanga ka ko ke fa me fie pe ka ko I me kumu ai po falenga. E ese yal ngangal kanga ke lo le ku. Au fai se kasi oso tina, remember. Nga mako woi oi. Pakuranga. O mako fia ile asu. Fia ei fo kinga. Ele nga ko fia ei. O pisa o. Asa ye malisi baenga nga ya ile asu. Au mako aku kongi pili e fa pe mai lo ye le puler falenga. Fa mai ya. E ele vai hengarenga mo mai o ko le ngomai pas. O le fesili mai. Po le hale me le mako vaku e ki oko. Ele o mawo ya lako. Al fale engangi o le fale engai kas. Mako fa peako. Ele se me esel ka mafkanga lo la. Paule se senga. Ole o ke risole ya ile kruble. You go with the presence of God. Po le hale me o yai fa fikauti. Po o yai le loko mafakia ma le loko ki ngai se me. Po le afo le makuikuia le hoki ma le ke le mafuka. Alua ho ma le mamalu le kua. E ke mai le fa mafanganga e le mafai upuna fa matala. E le mafai le loko o nga ia kalia inga le me mai le mamalu le o le atua. Remember what Moses said. Fa mai kala le ko ya Moses. O ke le fia homa o ko. Ai sea o le ngu e loko ma Look. Loko ke. Fa mai Mose le kua. Aka ko le o moi. Ma ko ke le o. Ai sea e le o nganga ma ko e ke le ya. A e lo a wai o le tua.
e ke lo hinga longa mamalu maloka mga kangofi. E vaku ia ke ore file mua ke le ilo mua. E kulo loko le oli e ke le mawhai o wha makala inga. E avaku ia ke ore fia e wha ngai ki ailo a inga. E le ngaka i lea. E wha peo ngā mga iai o e kangaka. Wha pea hangi haka ngaka. Ka fia maua se saulo konga wha pea. Ka fia maua se file mua wha pea. O fia mawai. E ke maua mahile mamalu le atu. Ai sea whakaikai o ngā e kakalo. Wha masangi iai. Wha o hao iai. Ai sea o lo iai mangui a lo whakale mai. E le ngaka ea. Se manga kua lau kau loko i whai. Hoi le aso. Whai sau verse. Hao lau verse. O le se kasi ale verse nga wha o lainga. Pauanga o lau verse. O au wha pe lava na alofa mai le tu lau langi. Wai fwoi me. E paua lea. La ia ma se si a verse. Ai whau ma soloi. Ia verse ma kau ki ngunga le fionga le tu. Ai sea. Se e wha masangi ai. Se e loinga le matang o fie. O le oa ma tamau ainga lo. Ia ila na upu. E nga ia mawhai o ngā mawhanga. Whangainga oe. E ke le koe fia moe ai. Ai sau le loko. E ke le sau kau kule moe. Kusa pe nga e whai ngā luenga le po a koa. Kusa foi pe nga makalaka pi le po a koa. Ai sau le loko. E makua a koa koa lau pula. Ai sea. O lo iai le mamalu o le atua. O lo o mai whaatasi mai a. O lo iai manuia. O lo whaakale mai mo i kako. E longa vivi i makapoa i le atua. Ai sea. Whaamasangi ia. Hao ngai whaamasangi ai. Ku mawai. So i fuai. A walo so i fuanga lea. E ka kaumao mea. O ngai ola. Ma kako wola whakasi ai. Lo iei manguia lo whakali mai. Whamai upo Paulo i le kalesia Korinitu. O le ngei o uso pele. Oi uso. O oe. Wa. O kako la uso. Whamai le ia. I o kou mau. Le ia se isi mea. Ku mau le mamalu leo le atua. Awal whanga e tia. Aia, alwalu lumalo ko whamalosi. Ila ngā luenga ai, ila ngā luenga lo tama. Ila ngā luenga le ri. Ileo se ngā luenga le kalesia le worship center. Ileo se ngā luenga ma umar ki ngā lea, po le uwhi ngā luenga lea lala, le ai. Oro e ngā luenga le tua. Whamai alwalu luma, ai sea, ia oko iloa. E le se mea whalea o ngā lo tō tautinga. Po le ale me ke whaia le sua whaleri. E whaamanguia le tua ia te oe. E le ngaka e whaamanguia. E koe kauia aku e le akua ia ke oe. E le ngaka ia ke oe. E le ngaka i lau whangau. E le ngaka i whangau o lau whangau. A o whangau ma whangau o lau whangau. Se e o aku kupulanga e tolu ma le wha. E whaamanguia le tua ia te oe. Eisa, e le ngalo i le tua. I just ended it with this story because I don't have time. Inga ua te tele leonge i Betelema. Fotua i leo malanga a Naomi ma se on tolua ma se nga whangau ko lua i Moabi. Fia sua e se mapusanga wonge lengo. Pangale i no mo ngā whainga le soifuanga si umiai le ki ngange o Naomi. E wawali kosi a ruta e amaka ia Naomi e koe whahi ui a Naomi. Le ki nganga ui poponga ki nganga ui whaingata. Whamai au alu le wholaunga ma ua whapea o nganga i la inga ma ua whaamauku i Moabi. Whafose e o ngoki le kamaha. Ma whakia loko ki ngālingi. Whapea inga o la akali mai se ang whangau e kolua. Se ang whangau kama. Au maoki le sikama. Koi hoki le sikama. And then she remembered. Nga ia manga kua i lea. O lo soifua le tuo i sarai. O lo soifua lo ngā kua. E le kula fo inga o ie lo ngā kua. O le alanga menga whai. When she remembered this routine that she always had in her mind to worship God and to honor God. What happened? She left Moab. Koe foia i Bethlehem. Aisa,
Ngai ei lo inga le kua lo iai manguia. O inga vava iai. Inga ua wha mawai e lesi dota in loa. Wha mai loa lang kala ia Ruta. Ruta, sau loa e hatu. E leo ko iai se kama o koko ia kia. A wha pefo i maho se si kama kiki. E o mai fo e makua. E sau e koi fo e. Wha mai al kala. Al ke ngeu Ruta. Le ai. O le me ke alu iai. O ke alu i fo. O le me ke ngofo ai. O ke ngofo i fo. O loa kua. O loa kua. O le me ke oki ai. O ke oki. Ai sea. Nga ia mori mau. I le mamalu le sa i le kinga lea. Le mafukang whainka lea. The in-laws. But I tell you. Ai ai le kua ma le mamalu ko kongu. O le valea. E so longa le leime oma. E feo fofo ka e pe ia o lo tina nga e whanga mai ai. We have our mother in Samoa. I love this lady. E pe ia lo kinga. Whailangi le kinga. Sama ko wola mai ai. Alo iele ki ngā, a kou ke whawhikai e whakasi e le atua. Alo iele se ki ngā alo o mā kou whakasi nge kai me. I tell you, ai mo mea le mamalu leo le kua, ia e manga kua le kua e me umolo soifua. E le ngā kai a, whamasangi o ngai olai. A walo iele kaui, mani mangui alo whakale mai. O whai ule upule ngai kai au. O umar sao nginga se tasi tai hao ngalua kulero kingi ke walu kausanga. Whea kulong ki ngā. Ese are la ungar whai whea au nge yaso. Whapere upol ki ngā. O le ale ese la ungar whai whea au. Meri kere au sa. Whamele o kalal kengi ki long ki ngā. O laia kuka long ki ngā. Maka penga le lansi. Whamaile kalal whaifi au. O lea kua ngā whaia le langi ma le laro langi ma mea umo iai. Ma kua o wofo ia. Maila lo upol tina. O lea la le se senga. Whamai ongol kala longa lua al whaifi au. Whamai o lea tua lava le ngā whaia le langi ma le laro langi ma mea uma. O lo o a whio i te tonu ia i tato. Whamai le o kalal ki ngā. O lea la le me ke au whai. Whamaila o kara kingi. O le meo ke o whai. O le akua ngā whaia le langi ma le lalangi. Ma le ke leo le akua malonga malosi anga. A o loo iai iai kako. O le ala le meo ke o whai. Whamaila o kara kingi. O le meo ke o whai. E le o ali ali. Le akua ke le lea. Ma le akua malosi lea. Ma le akua makaukia lea. Ele o hakangia i ola o kangaka o le kalesi. How come a great God that created everything, that He lives inside of us, but there is no reflection of the one that is inside the church? Famele o kala king hai siang kam king. O ila kouia. Ele o aliali ele mamalu le kua. I vaenga o le la koula. Tina. O le mamalo le akua, ia alia e mai fafo. E alia e mai fafo, o ngā loo iai kokong. E alia e mai fafo, o ngā wa e loa, o loo iai whakasi mawai. Wherever you go, He's with you. Because e le iloa le laulangi, a oe, wa e loa i ngā ia. O loo fiso soangi tina, e whaloko kele ia ke oe. E avel fau ko kongu man ku ala lo sao i si o ko lua ai le ngaka ilea o awaia e ka penga i le si kupulanga la ko ke fai me le leima me si siti i le fale o le atua o e lava le nga e fa moi moi
O e lava lea ngai ka penga mwhawhailele. O e lava lea e ke wawa ai I manguia o lau whangau. O lo anga I mai. Au wai le ngalo I le tua. Se me whai al ka ngaka o le kua. Mo le ngaluenga le tua. Au wau le tua lava ia. E wha mahongi lava ia. A wha mongia le kua ia ki oi le nei taia. Ia I loa. Le ia se tasi. O ngā o ia he mawai le mamalu. O ia fo e tu mau e toilo na mamalu. Wa longa malu lea. O lo ka o veinga ki ngā o le kalesia. Ma ki ngā o mo le lalulangi. Tu fatasi o au. Hawe se pate e vi ai le tua. Au e tula I mai mo le whai wina o tātou sauninga le nei tai au. Father, we thank you. Whaftaita mai le nei tai au. Vi ia oilo mātou o tua. Awane ngalo, ye mana tupea. Whamasani le mamalu lea. Ma ye loa o le manuia o lo ia I le mamalu lea o le atua. Thank you, Father. Sing in your presence is what I desire. Beholding the beauty of your glory. Feeling the tenderness of your love. It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. Staying in your presence, oh, stay in your presence is what I desire. Beholding the beauty of your glory, feeling the tenderness, Mafo watu o ia te ia. feeling the E mana tua le nei le utaitai mai alo toi fua ma tātou oa. E whamasani a te ia ilo na mamanu leo o lo iei manuia e whamamau. It's So when toi fua I ni see tātou iai. your face, Hallelujah, Jesus. Lord, I know it's your grace. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step,
ame sa patseri ai le tuole le taiao. Via oe le tuole le. E le whainga tā. E whainga o fia me oma. I le mamalu leo le tu. E whialo whane ai ainga. E mautu ai I ulungari. Whamanu ina I le atua I le kalesia. Ma tātou tau aveina le mamalu leo so si o manga tātou te iai. Ina iali ai le mamalu leo le atua. Se o tātou talo le atua le mātou tama. A mātou tua I le nei tai ao. Mātou te whape atu ia te oi. Tina ia ne e tuina I le whatua tuanga ua whanau mo a tai ao. Le latou tiu te mo latou whaiva alo filima. A whawhailele ina lulu malai ma le tupulanga a sau. Whawhetai le matu pala pala wa e tuina ia I latou. Whawhetai te le lawala mātou atua. Ono mea lofa. O mawhai matalene o wha mea alofa inai I latou. O le mātou te talo. Ie sanga whamanuia. Ma e tului lo mātou li ie. E le whaunga e ala I lau fuai. Ina ia manuia le latou walauina. I le tele o taimi e whenga iai lo mātou atua. O me ui ai I latou. O mawhatianga lo soifuanga ma lui tau o leo langa. Ta mala mātou atua lo iai oi o latou au. O latou ni malu mātou te maa. Le mātou te salo. Whaawau le latou alofa. Whaawau le latou o na sai. Ina ia iai pele mamanu le oe le atua. Isa o se mea iai latou. Ai maisi le latou ngalu e ngatausi. Mātou te talolo mātou atua. Mo tina uma lava. Ia whamanuia mai latou I loa oe le atua lele. E whaingofi ai mea uma ma le savalinga ia te oe. Mātou te talo o mātou tama mo tina no futotas. Mana ia latou whanau latou te leo maua. Le alofa malangono o le tama. Tama lo mātou atua wai whatama I whanau ne. Wai whatama ina I latou lo mātou atua I lo alofa whanai. Ma lo alofa tunoa. Whatulai mai e nisi. E ngā lulu e maofo ina le ola ma oe lo mātou te talo tama. Mo tina ma whanau te totasi. Ia latou maua pea e le ngata o le nganga whawhitai. A le loto whamanua ai a te oe. Ona o mea ua whai e tina mo I nā tau. Mātou tina mātou tuolo mātou ria mātou te talo i a te oe. Se ianga le leilo mātou tama. Le mālosi o le tino. O le nganga mo le mawhawhau. Au whapea na soifua I nātou. I le soifuanga le tu mauolo mātou iai nei. Au momonga o mātou loto lo mātou tama. Mātou te mana tuai. Tina sa whapea na mātou wola mai. Mātou te mana tuai nātou. Le lātou loto, mo le lātou alofa, sa whapea na whawhailele ina ai mātou te dotas, o mātou wau lia mai eile le yasu. Mātou te tū whatasi matina ele nei tai au, ma mātou whapea atu, ia vi ia oe le atua totas, o I lavo le atua le wabau se ia o le whamavau, ia whamanuina lo suafa, a wā oe le atua, e manui ai tina nei, o oe foi le atua, o lo ia ele mamanu, e whamamanuina ai me uma mātou te whaia. O wai lei lava se tas, o na oe le atua, mātou te maluai, mātou te mawhaia ai, ma mātou malosi iai, I leo langa lo mātou atua. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step, you're setting the pace. As your spirit leads this way. Hallelujah, hallelujah. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. From glory to glory, glory Foi le to lei e whiarutina, glory. e whatumu oi le mamalu leo le atua, ai taua meina, le atua lo ia te oe, o lo lunga ia te oe, o lo
e ngā umalo sai fua malo ola. Ma o i olo ia i le mamalu. Olo ia i te mau ai ngā mana manuia. Ta masani ai. Ma ie mane tō ia i te niuma. O te toiro sai fua malo ola. Tasi lo au, ape sa patia via ile tua ile nei tuaso. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Momo ngai o mato lotolo mato atua. Fatutu muina tina nei. Ile mamalu ile pa ia o le mata ngo fio la o fio. Po fiela pa yanga iai po afo ilu tau so fuanga male ola. A o loto tele mamalo lo silato. Awalo yai fatasi mlau fio fa manuia tinai le nei tuaso ona lo swafo tatu watua le lei le tu tama le tu le alo le tu le nganga sa tu fatasi o au avisi pati televi ai le tua tu fatele sa pati atea hallelujah hallelujah fa manuia o lo mato watua ya ilato ona lo swafo yesu si mai le lo auto matau le tele mai tasi lu atolu to God be the glory forever and ever. Amen. Ya, alala tasi mane ilalo famal mole. La tasi mai ilalo. Ya, ele faya na tu. Fa poe vangaina le tatu wa fiafinei. Te tono le el komite tama. Ya se fa se leo le mato komite ya. Ai alala mai pe lava tina leo mato ilo atu le malu le atu wa ya te ne. Ya, fai wa.